Ta ai, ton ekko na hi nange? Buddho Joy. Buddho Joy. Ar mui sunyonge debabo jot di durine bili tumi bhat pani nei, bhat nei bili alu heye ago. Oni siyen oi buju? Egedi do tomare degongoi mui Lumdingot holattur bejadegu. Te ebar beja hiniyo noi do oni? Ar bajar bondo oye durine jeyo no be, hissu uriyo no be. Heyo no be, hissu nei agedi gorot. Mui ecche bhat hade hade sunyong, sunine suni moro ar bhat hana noi, ar tomar bile bhat nei. Te senotte moro ar bhat hana noi, logot togot hobor peinei bei. De, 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 hotte mottun 10 keji sol di do. Te senotte 10 keji sol mottun aro nun ja age mui siyen jugule dongor tomare. Te to mile, to ji ekko isulot ejede no? Te jai hok sale, ikkunu mui tomare 10 keji sol dongor. Te tomaro ekkan bul. Tumi adamot no thene jaro bidire hitte tao? Idu adamot thana dorkar do. Tumi ikkunu jodi Bhogoban map gorok, osuge bisuge hono jone hobor pa no jai. Ejene te do barit duro bamon no je. E ade aje the. Te jai hok, oye, ikkunu e 10 keji sol jodi oba heburo goi. Te aro no thele modo ecchu. Mui 10 paj beyodo ecche sahajjo sei dim, 10 paj beyodo sahajjo sene je. Hina honde manje dili, sesta guri sembe ai. Manje hono sohojogita donni. Te toma dokke gurinei aro jare jongole aro manuj hodo heno pine agon obo se. Mui do sidokke mone gorongotte ai. Mui do ecche de sunyonge, je 7ta dige jor, ek guru, he? Bad na hone mui bile pet pura hele agol pagol ong. Tai hi moddhe ni sale jorot hi hi roibo? Abba na alu de. Te aro? Debabo joran thegele alu huriyo, a debabo joran nile do jat alu niyo thang no be. Te guro gunai no hano? Na, no hani te da. Accha, thik age, oi bel lamba jor mui do, to hodani sunine mor mon hanelloi. Te mui lamba jore besi ekku do hoda no hongor. Te tora hi mada agon? Ada orbo milebo na, bangodi mada agon. Bangodi ma, ar to nangan? Mo nangan do Alumoti. Alumoti sale ton ekko nangan olode Buddho Joy. Hintu side hole ekka ekka sinonge ai. Te jai hok, mui iyen olode Assamot, Sujiranjono Changma adamot, e tara debabo jot dinedi ta poribarbo 7ta dige bile alu, mokki biji heye agon. Tara moddhonni holattur tolattur Lumdingot bejondoi. Lockdown-or harone tarar bebot hosto padon. Te mui ecche bhat hade hade hobor peinei bei. Moro bhat hana noi, logot togot hobor peinei bei. Hoi badine badi tara ecchon. E abadoto ikkunu mui. Ei alsigulo, tarare se 10 keji sol degi, 10 keji sol degi de. Ei tulo anot de. Oye. Dhorichi sal, iyot tho, iyot tho. Da oye mui ekkora iyot dhorichi. Te oye sale, oye. Da lo ai sale oni, te 10 keji sol po sagunore, te igun judi heburele, eno ham gocchu, igun judi heburele, sekkere ubon no thakku, gurogun to igun sekkere para do, gurogun de. Te tarare iye gurinei haibe, de. Te aro nun dongor, mui aro tel ageni sangor. De igun dongor, aro igun judi heburele go. Te aro manjottun, mottun thele mottun dibar chesta gurim, mui no thele adamme parallettun, jittun pai, bondhu bandhob, sob somoi jore dibar chesta gurim, bai bujo? Slow, slow, master. Master, slow, slow, slow. Slow, slow, slow. Slow, slow, slow. Ha. Slow, aro, aro, aro. Lần trước quay nó đẹp. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mukhavaco sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūratā, bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Iyen olode Bodhicariya School Assam Branch-or bhikkhu sromonor bhat hebar ghor banangor. Te ghoranot ton mari pureyong. So kat dinedi, toledi angle dinedi baneyong. Ekku tenga poije no thanai, baj do ekkunu olo guri thei pei agon. Te ekkunu aro indi hola bagano hiju gocchon. Hintu bek indi school ghoranor obosta sele bari onyo rokom. Mondirbo tulibatte iddola, cement, horoli, luo rod, ini bekkani thoyongi. Hintu emon poristiti ekkunu jebot tenga poije no thanon harone ekkunu dana sara hono upai no degongor. Te Sroddheyo Bimal Bhanter adessan 2 bojor dhurine palangor, jane porane. Te je poristiti ekkunu amar iskulor obosta rini sele dega jai hi obosta. Iskulor obosta bak onyo rokom oi jeyegoi. Tar pore bek banga janga, padi tadi, bek sodor bodor. Hi nang hoide sigon guro indi luo hini ana thoyong. Indi somene indi nigili jebar emon obosta. Ek dokke gurinei hono mote gurinei salangor. Sroddheyo Bimal Bhante maj baene sejjon mastro beton der. Indi iskulle uno guro unor guardian uni honottun se anye hissu pebar moton hono ajayo nei. Gelle baro boyo tengayo tuli no parong. Edokke condition ole henekke gurinei hingiri bak thum gurim buji no parongor. Te amar manyo gonyo bap bei ma bon bohut agon. Jiunottun tara judi ekka ortho somorthon bhabe judi Bimal Bhante hamanot judi ekka somorthon gottak, Bimal Bhantere ekkana judi ei Assamo Changmaunor uddecche gurinei je Bimal Bhante je boro uddecche gurinei je ham gorer, Bimal Bhantere judi sohojogita dinei judi akke parile, ecche jemon Holgadadu Bimal Bhante ekkan birat protisthan age, tar porene Saranadadu age. Te Bimal Bhante prottek maje te serbo mattorore te 20,000-o ugure tenga di padai, ek majo ban nei. Te mui idu bohut hosto mosto gurinei redore ret no hongor, dinore din no hongor, sigunne hoto ba, hoto adi jangotte hi duk, hoto hi gorongotte hi duk, hoto hoto mon bangi jai oi. Adamo manuchun olakke bekkun jarot jum haba jeyun, ikkunu manuj thoginei sung no pai. Indi hingiri ei ham hingiri hi gurim, udo no pangor. Hoito hoto to mon bangi jai oi. Ei mon Bombay du jene jei, jene sene manjottun di ek tengat dan don more. Mui bile iskul tulongor, omuk gorongor, somuk gorongor guri mui no hong. Mor dirgo ekkan jagat 22 bojor dhuri agong.